Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. So, appíngém Mising réngam kumrígsudung. So ngolu silo Singimari dolunglo audition kangkolo gída, odokké ngok audition binam kangkolo gída, odokké ngok édé ajon dé sin gída, odokké élé na audition bipéné dé, élé tani élé. Hi, audition bipéné dé dé. Bíkkésin channel ako dung baru? Ngokkésin channel ektangko dung, Bhaskar Dey Official émna dung. Appíng subscribe bilang. Oke, ngosin bahut din ko channel lenmadung, silo final vlogs ako lenyéku, to katil dutoka, ngolu jiman পাৰে দেখাব চেষ্টা কৰিম, আপোনালোকক চাই থাকক। Ngolukké Subansiri ané. Finally, ngolu audition kangkolo gítoka, video dé skip. Guys, sirok video dé kapídag ji, appíng kabilang, odokké like, comment, share bilang, odokké. Gan moram té kapídagkan, appíng aina mai mangko comment ko bibilang. Odokké notun ko channel sub aru mula appíng subscribe bilang. Bye bye, tata. Bye bye, love you.